autoridades, regidoras, madrinas, capitanes y alféreces, festeras y festeros, visitantes que nos acompañáis en estos días de alegre bullicio y, por supuesto, a los ausentes, a los que aún queriendo estar aquí, lamentablemente os halláis lejos. Si es bueno vivir, todavía es mejor soñar. Y lo mejor de todo, despertar. Despertar un día 5